Nah, purani tette 5 e. Upoji ga, Kil?